Ukumukolobondelamo. Awe ilyo afwaile ukwikala ku Akaya, aba bwananyina bamwitile, kabili aile ku Korinto, eko aile, pantu alanasha abaYuda na maka pa bantu na pa kulangilila mu malembelo ukutila Yesu e Kristu. Kanandi apa pano. Uyu muntu ni Apollos, university graduate, alipwile ama degree pa nkasa sha kwa Gamaliel. Nomba ashimikila, abatishiwe kuli Yohane, ashimikila. Elyo ba Priscilla na Aquila, kulyo kwaleikala Paulo, uko balenyuka impapa, bamukutika bebele, uyu muntu mwaume, nomba ifishinka tafikumanine. Ulu lubatisho aleshimikila lwa kwa Yohane, no mwine uwo alesontako Kristu alisa, taishiba Kristu. Eli bamwitile ku ng'anda. Mumoni abasambilila abaicefya, uwasambilila okulamufunda ku mututu, abatutu fye bamuteka okwe bati ilandwe na ukwata eli amaka. Nomba ifishinka fimo na ubulisho olo lubatisho oleshimikila lwa kwa Yohane. Yohane aleshimikila ulubatisho lwa kwa Yesu kumukonkapo. Ishina lyakwe ni Apolo. Mwashuka mwe fibusa finali. Moneni ifyo muchitila amasambililo obwingi n'efifulo. Nomba namuchimba namwikala muleumfwa echebo. Uwasambilila pa nkasa sha kwa Kristu tayumfwila mu masambililo. Nga alufyanya bakamufunda ku mututu uli n'obu Kristu. Aquila na Priscilla batutu balenyuka fye mpapa. Eba bulile graduate no kumusenda ukuya mufunda episukilo. Nomba chapter 18 yapwa, umfweni chapter 19 ifyo yatendeka. Awe Apollo ulya wine wali mu ng'anda ya kwa Aquila graduate uwasambilila. Awe Apollo elyo ali ku Korinto. Paulo apitile ku misansama ku Efeso, na pakusanga abasambi bamo atile kuli bene, bushe mwapokelele umupashi wa mushilo pakutetekela? Nabo batile kuli wene, lelo tatwatala tumfwa ukutila mupashi wa mushilo eko aba. Elyo atile, nga kanshi cinshi ico mwabatishiwilwemo? Nabo batile, mu lubatisho lwa kwa Yohane. Lelo Paulo atile, Yohane alebatisha ulubatisho lwa kulapila pakweba abantu ukutetekela uyo ulesa mukonka, ekutila Yesu. Verse 5, awe pakumfwa babatishiwe mu ishina lya kwa Shikulu Yesu. Kabili Paulo elyo abatambikapo amaboko, bapokelele mupashi wa mushilo, balalandila na mu ndimi. Nabo bonse bali abaume nalimo 12, 12. Mwefibusa finali. Abatishiwe ulubatisho ulwa kwa Yohane ulwa mu menshi. Nomba ifishinka akwete finono. Ilyo akutuluka alundapo ifishinka fimbi. Uyu Paulo nomba abula kabili ababatisha bali 12. Kanshi ukweba ati ine nalibatishiwa mu menshi, uli fye bwino. Nomba ubu bwanga bwakwata nawe uyana elyo waumfwa ifishinka fya kuposa ubwanga, kwata ulubatisho. Fyalilembwa. Kanande pambi nomba tukonkane bwino, bushe wabatishiwa kale kuti abatishiwa na kabili mukutikya pa mwisuli ya matontonkanyo, pantu twalaenda mu nsamushi ya chipingo. Marko 1 verse 4 na 5. Yohane alishile abatisha mu matololo, aleshimikila alebatisha mu matololo no kubilisha ulubatisho lwa kulapila kukulekelelwa emembu. Kabili verse 5, bafuma balaya kuli wene aba mu kyalo kyonse kya Yudea n'abena Yerusalemu bonse, no kubatishwa kuli wene mu mumana wa Jordan, baletumbula emembu shabo. Mfweni ishwi lilipo abena Judea, ikyalo ky'Abayuda kyakwete ama provinces yatatu. Northern province ni Galilee, Central province ni Samaria, Southern province ni Judea. Abena Judea kulyoko Yohane alebatisha baya mu matololo, babatishwa bonse. Nomba umfweni ababa babatishwa bonse ikyakitika. Mateo 27 pa verse 25, babatishwa bonse. 27 verse 25. Cinshi ico bacita? Babatishwa bonse. Na tuberenge pa verse 24. Awe Pilato amwene ukuti tachilecita nangu kamo, lelo kuchira chileleta empokota. Abulile amenshi asamba ku minwe yakwe pebumba ati, ndi wakaele ku mulopa wa muntu uyu umulungami, mulandu wenu. Awe abantu bonse balyaswike abati, Umulopa wakwe ube pali ifwe na pa bana besu. Abena Judea ababatishiwe bonse aba basenda Yesu ukumutwala kwa Pilato. Icalengele Pilato ukuti asambe mu menshi, alebeba ati, Bane mwe babatishiwa mwipaye umuntu wa kaele. Apa pene mwabatishiwe bane kuli Yohane mwipaye uwa kaele. Umfweni ifyo abantu abali ne cibanda baba. Kanshi umuntu kuti abatishiwa nomba aba ne ngulu. Elyo balanda abati, Ifyo fyobe, umulopa wakwe ube pa mitwe yesu na pa bana besu. Baipaya Yesu, babembuka, baba no mulopa wakwe pa mitwe yabo. Nomba elyo Petero, panuma Yesu natutubuka, Milimo ya Batumwa chapter 2 pa verse 36, umfweni Petero nomba aisa ne landwe ili ilyakaba. Lilandwe nshi aisa nalyo? Chapter 2 pa verse 36, pali amashiwi aya ku babomfi banani. E ico lekeni bonse aba ng'anda ya kwa Israele beshibe bwino bwino ukuti Yesu uo imwe mwatanike, Lesa acita wene Shikulu kabili Kristu. Awe pa kumfwa cabapita ku mitima, basosele na kuli Petero na batumwa babiye abati, Mwe bamunyinefwe, tulecita shani? Awe Petero atile kuli bene, Lapileni onse uwa muli imwe no kubatishiwa. Kutikeni mwe fibusa finani abaile kuli Yohane babatishiwa abena Judea. Babula Yesu Kristu abena Judea baipaya, Pilato asambamo. Bebele umulopa wakwe ube pa mitwe yesu na pa bana besu. Panuma Yesu natutubuka, Petero bapokela Mupashi wa Mushilo, ashipa, aisa ne landwe, Yesu Kristu uo imwe mwaipeye mwe bena Judea. E apa nomba icebo cabapita ku mutima. Elyo babilikisha, tucite shani? Cinshi calengele ukutila balande ifi? Balepilibula ati, Petero alabeba ati, bane mwe babatishiwa pitileni uku, mwe bashilabatishiwa pitileni uku. Nomba te fyo Petero alandile. Petero alanda ati, lapileni fye bonse no kubatishiwa. Na babatishiwa apo mwalibembwike mwacita ulubembu, ne mbatisho shalisumuluka tamuli nasho. Lapileni onse no kubatishiwa. Babomfi banani, nga wa wabembuka walibatishiwa, ulubatisho talwaba nge jaketi walukobeka pambali, elyo elyo wabwela webele nalapila elyo wayafwalamo. Tefyo fibomba. Nga mwabelenga Ezekiel chapter 18 pa verse 24, alanda ati shani? Umulungami nga abwela mu bulungami bwakwe no kucita ububi, mu membu shakwe emo akafwila, ne fyalungama acitile fyonse nshakafibukishe. Elyo alanda ati, lelo umubifi nga abwela mu bubifi bwakwe no kucita ubulungami, pa bulungami acita epo akabela no mweo, ne fya bubi fyonse acitile nshakafibukishe. Nga twabembuka, imbatisho shonse nashisumunuka. Bushe uwabatishiwa kuti abatishiwa na kabili? Abo batungolya ne nshimbili, ombweyo na katubi no tujirijiri. Webo nangu wabatishiwa taulabatishiwa. Pali bufi mwebo balembe nembo na mwebo basanshile pa mutwe. Webo wisakamana no kusakama. Elyo bambi bamibatishe pa bwanji. Akaice kuti katetekela. Mwakashimikila icebo ati webo pa mubili lapila. Webo walapila? Pantu balanda ati talalapila elyo batishiwe. Nga kalalapila kufinsha. Bamunyinane ne nkashi, twilatwala umusamwe ku bwanshiko bwa kwa Lesa. Noa alepanga ifyo Lesa amwebele. Lesa ewapangile ama measurement. Noa ena kupanga ifyo Lesa alanda. Lesa nga alanda ati ulubatisho ni mu menshi umubili onse. Wilatoloka nga bakusansa pa mutwe, wilatoloka nga bakupisha mu mulilo, wilatoloka nga wabatishiwa ulwa handkerchief, wilatoloka nga cakutila ulubatisho wabatishiwa lwa muli briefcase. Kamyebele umbi ulo nacishako cimo calanda ati sosa eko lili ulubatisho, banamayo baingila na shimapepo mukati, elyo bafuma shimapepo acita nabo ubulalelale emo luli mu calo, elyo bafuma bababatisha na holy water bafuma. Ulu lubatisho emo luli ulwa kucita n'abanakashi ubucende, elyo baletolauka bati twabatishiwa. Mumone icibanda uko cifishisha abantu ubutali. Mwebo tabamibepe ku cibanda, pantu ilelo bwapanduluka we Satana iwe abatawa ababepe iyo. Baumfwe icishinka. Mwe babomfi banandi muli Kristu. Bushe mu Cipingo ca Kale e mo lwali ulubatisho? 1 Korinto 10 verse 1 ukufika pa verse 3. Awe bonse bapitile mwi kumbi na muli bemba, kabili babatishiwe kuli Mose mwi kumbi na muli bemba. Lilya abana ba kwa Israel bapita mu mumana wa Red Sea, sea cimana icitali panshi, ma miles ayengi panshi. Mumone nomba umumana walepuka ukwicibumba no kwicibumba, elyo panshi epali nshila. Uwalabalilapo ukupita umu ni nani? Ifimenshi pa mulu filelila no kulila, kanshi mu bwipi yasanguka ni manda. Ni nani uwalabalilapo? Lesa amona ati balatina tabaingilemo, eco alengele ukwimya aba kwa Farao amasoja bese kunuma pa kutila acite create pressure from behind. Bambi tatwakende mu nshila kano Lesa akabikeko pressure from behind. Pa mulandu wa kutina amasoja ya kwa Farao, bebeleka twingile fye mu mwine tufwe. Nomba mutale mumone bali panshi, elyo baleenda mwenso mwenso nga balemona ifimenshi filelila na tumbi tulepona tulesansala mukati, bali panshi. Elyo pa mulu Lesa akupikapo ne kumbi, nti abikapo na lidi ni manda ilya eyo abikapo, baba mu manda. Eco ba Roma chapter 6 pa verse 3 na 4 atila ati, mwafwile pamo na Kristu mu lubatisho, mwashikilwe pamo na Kristu mu lubatisho, mwabushiwe pamo na Kristu mu lubatisho. Ulubatisho lwakwata ifintu fitatu: kufwa, kushikwa, kubushiwa pamo na Kristu. Eco Lesa akupikapo ikumbi pakuleka Red Sea isanguke ni manda. Eco balandile ukuba ati ni symbol ya lubatisho ukupita mu cimana. Mwe babomfi banandi, muleumfwa ifyebo ifikulu. Ifi fyebo muleumfwa, tamulekabila ukuya ku theology elyo mubwele muletolauka ati ninsambilila. Mu kashita akanono Lesa alamifunda ifintu ifyo abanenu baleila imyaka 10 pakuyafishiba, imwe mwalafishiba mu kashita akanono. Isula fye umutima, wiumika umutima iyo, isula. Leka sando ya kwa Lesa, icebo cakwe citobepo, umulilo wa kwa Lesa ocepo, umutima unake. Walaishiba ifya kupapa ifyo abanobe bashaishiba, abakwata na masukulu na masambililo. Mwe babomfi banandi, ulubatisho kufwa na Yesu mu bwipi kanande. Nga mwabatishiwa, muleyeba Yesu ukweba ati, umfwa kuno Yesu, ine nga nafwa bakayanshika, nomba amaka ya kuitutubula nshikwete. Apo webo walifwile, walishikilwe, walitutubwike, na ine ukantutubula. Kanshi ulubatisho cipingo mu mulopa wa kwa Kristu, ukweba ati ngokandeka ukwabula ukututubuka, icipuna cobe cikasunkana. Cipingo. Eco Yesu engekala tondolo, ukumireka mwebo ukubola mu manda teti fibombe mwe fibusa fulani. Mukusululuka kwa mulumbe wa bushimikilo, cinshi Yesu abatishiwile mu mwana wa Jordan? Ni pesa apo Yesu abatishiwile? John chapter 3 pa verse 23. Umfweni ncende intu Lesa asalile Yohane ukulabatishapo ifyo yali. John chapter 3 pa verse 23 pali amashiwi awe Yohane nao alebatisha mu Ainoni mupepi na ku Salemu, ico kwali amenshi ayengi kulya. Tayali ya mulukombo, te ya muli kapu, te lulembo iyo, te handkerchief. Mu Ainoni mupepi na ku Salemu, ico ekwali amenshi ayengi kulya. Fintu nshi fyacitike pa Ainoni? Epo abana ba kwa Israel baabukile umumana wa Jordan na kuba kanande ku bana ba mfumu. Inshita ya lusuba fi ice snow ku Lake Galilee filenguluka ku Lebanon, fyatampa ukwenguluka, elyo umumana wa Jordan ulesula ku mulandu fi snow fyatampa ukwenguluka fileisa. Na apa pali incende e petenga apa ba menshi ayengi, petenga deep, apo umumana wanoka sana. Umu monse kuti umumana wamoneka kwati naopwa, nomba apa pena ni petenga pa Ainon mupepi na ku Salem. Bweleleni kukutendeka, mupashi wa mushilo aleshunda petenga, epo aleshunda apa ali amenshi ayengi, epo abukili abana ba kwa Israel. Ni apa pa Ainon mupepi na ku Salem. Epo Elijah acitile icipapwa ca kulekeleshako, asendwa na ku mulu. Abuula umwingila wakwe aposa pa menshi, palepuka, baabuka apauma na Elisha, Elijah asendwa ku mulu. Icipapwa ca last ni pa Ainon mupepi na ku Salem. Ni pa Ainon mupepi na ku Salem epo Elisha elyo apoka umwingila ukufuma kuli Elijah na wauma pa menshi, palepuka. Icipapwa ca kubalilapo ukwisula umulimo wakwe cacitike pa Ainon mupepi na ku Salem. Ni pa Ainon mupepi na ku Salem epo abaice 42 basekele Elisha epala ifibuli fibili fyaishile no kubalya bonse. Pa Ainon mupepi na ku Salem. Ni pa Ainon mupepi na ku Salem bakasesema baletema amatete ayakuya kule isukulu, isembe lyasokoka lyaibila, elyo kasesema alila iye isembe lyakwashima. Elisha aisa ni pesa ebele apa Elisha atema ekimuti aposapo isembe lyabuka lyaelela icafinanga isembe umweo obe nomweo wandi lisembe lyakwashima nga lyafumamo lyawa mumanda 6 feet underground tawakalyabule kano fye kasesema Kristu aishiwapo wafwile. Mtume tupale muchungulo. Amen. Walitemwikwa we mwana wa luba, kulilesa obe alikutemwa, pakuti ukafike okumusuma, uko tukalyana kwa nshikupe. Walitemwikwa we mwana wa luba, kulilesa obe alikutemwa, pakuti ukafike okumusuma, uko tukalyana kwa nshikupe. Baleya, baleya, abagwa Yesu, baleya, baleya, bale mwimbila, baleti twakusuka kulichiwa, numba twachija umuyayaya. Baleya, baleya, abagwa Yesu, baleya, baleya, bale mwimbila, baleti twakusuka kulichiwa, numba twachija umuyayaya. Ukuchivya chiwa bale kukosa, kuchetekela fye mulikatula, bantu muntu ena yonse alawa, chetekela Yesu muyayaya. Ukuchivya chiwa bale kukosa, kuchetekela fye mulikatula, bantu muntu ena yonse alawa, chetekela Yesu muyayaya. Baleya, baleya, abagwa Yesu, baleya, baleya, obale mwimbila, baleti twakusuka kulichiwa, numba twachija umuyayaya. Baleya, baleya, abagwa Yesu, baleya, baleya, bale mwimbila, baleti twakusuka kulichiwa, numba twachija umuyayaya. Baleya, baleya, abagwa Yesu, baleya, baleya, bale mwimbila, baleti twakusuka kulichiwa, numba twachija umuyayaya. Baleya, baleya, abagwa Yesu, baleya, baleya, bale mwimbila, Baleti twapusuka kulichiwa, nomba twachifya umuyayaya. Bali bamfu. Bange bakemba, iseni kuno. Mwe bachimba, iseni kuno kunta. Cry aloud. Babilikisha wishako. Niyo mwamoneka muri ba cry aloud. Mwe babomfi banandi, umuntu nesonde kyarundana. Ino nshita ilyo baleimba, wende fyofume mwibumba wise kuntansi ngo epfo okukwata olu lubatisho wikwata fye n'ensoni, umuntu takupusushe. Kabili nshatampele okumibilikisha ati iseni iseni, ifishinka namufyumfwa. Kila umo Umupashi wa Mushilo alande ku mutima wako ngo lepfe okukwata olu lubatisho okutendekera mukati. Mwe baletere kuno kulongana nga tawabatishiwa, lepfe okubatishiwa, isa kuno kuntansi. Mwe ma elders, mwe ntungulushi shonse konse kuntu mufumine, iseni mutantamya apa mulepokelela abantu. Nga muli ba church elder konse kyoko mufumine, iseni bwangu ilyo abana bamfumu tabalatendeka olwimbo. Ndefwaya njite obwito bwange. Elders konse kuntu mufumine, iseni mutantamya apa mulepokelela abana bamfumu. Church elders, natotera we musi wa kwa Yesu. Elders nga mwalibombapo bwe elder, lesa palitani, leteni olwimbo bwange, leteni olwimbo. Nshaite n'obwite yo Umupashi wa Mushilo ofule wakwe. Olwimbo nga lwapona, isalira wikosa nshita Kristo aleme nshikali. Abana bamfuna abatendeka okwisa kale wiwaya wange kyebo nakyumvika esamitaale bamunyina nenenda. Yesu akwiteekeeyo iposa nshita munyina nenenkashi yange umwe wobe yisende nga wasomoka mune wakusike kipano nokumfwa ikyalengerera okukutungirira omwewo nikuno okulongana bakukira okwata eshuku eryange isa Kristo alekwisa besambipale mwe bana bange esambipa iralwishanya n'omutima isa kulwa abana babe balenzi isoni tashakwakweyo tashangafwe shimapepo takwakwe tangafwe isa kulwa Kristo alekwisa mulepo shama elders abo abana bamfu samunyinani nentasha wisakamana n'olubembu wakita wisakamana isakulo Kristo alekwisa. Yesu alefa okukupokelela wipose nchiliwolepose nalaisalira olwimbo fye nga lwapwa naisalira kutukendesha kutula entambo kuma mu maka ya kibanda tekikweta amaka kuli kali pamwewo mesamitaale mwe baana bange mesamitaale wenkashyani mesamitaale mani isakuno wenkashyani munyinane isakuno Yesu alekwita ekitanire uishire ekyala ekipika panuma yakugwa kwa kulongana okwo esakutale we mwana wange abaana ono baleeyisa mwe bakalamba mwaikalasa esakutale pa kamwabenga Nikodimasi waile kuli Yesu obusiku Winsoni mwewunkweyo Kristo aleemiita tashami tekantu insoni uwambeera ensoni pakintu bwingi naine nkamubeera ensoni babangeri batwala mukatikamu umpa olwimbo lwalapwa olwimbo lwalapwa nalaisalira ekwali umaona erwishanye n'omutima okireme bati. Kwikala putule ntambo isakule kuli Kristu wabo. Lesa akupale we mwana wandi. God bless you. Lesa amipale mai. Lesa amipale kana kashiwa kwa Lesa. Abapama ababulesa. Wilalanguluka pa bwana alacita ici elyo Lesa alamona ifyo alacita pa bwana bobe. Elyo Lesa alamona ifyo alacita pa bulalelale bobe. Nalatala tondolo akashita kano na imwe mutala tondolo nga waumfwa ishiwi lilelanda ku mutima obe fuma mwibumba isa kuno. Natala tondolo akashita kalinda umfwe ishiwi likwite wise mwibumba elo. Lesa akupale we mwana. Lesa akupale mwana. Lesa akupale we mwana. Ukukuta kule umfika konse. Emo bali abalelwishanya. Isa kuno. Kutu waisaliwa kunse. God bless you mama. Lesa akupale mwana. Tule konka ifunde. Tumeni landelisuma. Nalapepa nomba, nalapepa wicherwa, nalapepa Landelisuma. Libuti. napesera abana bantu. Shishe konse.